newyddio. Diolch yn ei ti unwaith eto Dduw am y fraint o gael dod gyda bron. Ni'n cyflwyno'n hamser i ti. Bendithia ein hoedfa, ni'n gofyn i ti ddod lawr ein plith, tywallt y ysbryd arno. Ni'n gofyn hyn o trwy enw ac eddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Mae croeso ein gwasanaeth diolchgarwch, be fydd ein hoedfa nesaf prawn Sul, mae hanner awr wedi 3. Fel y gwyddoch chi, ni'n parhau fethu cymryd casgliad ar y Sul. Os hoffech chi gyfrannu tuag at y gwaith, mae croeso chi gysylltu â fi neu un o'r stiwardiad. Mae gydawch ni ddarllen o air Duw, lyfr y Salmau, y bedwaredd Salm, Salm 4. Dechrau yn yr adnod gyntaf. Gwrando fi pan alwyf o Dduw fy nghyfiawnder mewn cyfyngder yr ehengais arnaf, tri gyrhaw wrthyf ac erglyw fy ngweddi, o feibion dynion pa hyd y trwch fy ngogoniant yn warth, yr hoffwch wegi ac yr argeisiwch gelwydd, ond gwybyddwch i'r arglwydd neilltio o diwiol iddo ei hun, yr arglwydd awrendi pan alwyf arno. Ofnwch ac na phechwch, ymddiddenwch a'ch calon ar eich gwely a thewch, a berthwch ebyrth cyfiawnder ac obeithiwch yn yr arglwydd. Llawer sydd yn dywedyd pwy a ddengys i mi ddaioni, arglwydd dyrcha arnom lewyrch dywyneb. Rhoddais lawenydd yn ynghalon mwy na'r amser yr amlhaodd ei hyd a'i gwyn hwynt. Mae'n heddwch hefyd y gorweddaf ac yr hinaf, cynnes ti arglwydd yn unig a wneu i mi drigo mewn diogelwch. Bydd y bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gydawch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron ac yn dod yn llawn hyder ac eto yn ymwybodol ein bod yn dod yn ein gwenfyd, ond ni'n dod yn hyderus gan ein bod yn dod trwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist trwy'r hyn a wnaeth e trosom. Ac dyna'r unig ffordd o Dduw y mae modd i ni ddod, ac eto i ni yn llawenhau bod croeso gan dy fod yn Dduw sydd yn llawn gras a llawn trigarydd, ac felly ni yn dod fel dy blant, fel rhai sydd wedi golchi'n llwyr, ac yn gofyn i ti i wrando arno, i drigarhau wrthym, i ddod un plith. I ni'n gofyn o Dduw yn galw yn dair arnat i edrych arno yn ein cyflwr trienus o Dduw. I ni'n cyffesu ein cyflwr personol, ond hefyd cyflwr y wlad. Ac i ni'n gweld o Dduw y pellter a'r pethau'r byd sydd yn dod mewn mor hwydd, ac yn gofyn i ti maddau ni fel dy blant, maddau ni fel dy bobl yn y wlad yma, i feddwl yr hyn yw ein breintiau ni wedi bod. O Dduw, i ni'n gofyn i ti faddau ni nag ydyn ni yn agosach at ti, nag ydyn ni yn debycach i'r arglwydd Iesu Grist. O Dduw, mae'r gymaint o freintiau wedi ei ddarparu ar ein cyfer ni, ac eto o Dduw i ni'n cyffesu nad ydym wedi manteisio ar y rhain, ac yn gofyn felly o Dduw o'r newydd y bydd dy bresenoldeb yma gyda ni, ac o Dduw gyda rhai sydd yn gwrando, bydde ti yn agosau at bob un ohonom yn ôl ein sefyllfa, ein cyflwr o Dduw, yn gofyn i ti agor llygaid ar rhai sydd yn ddall i dy drigareddau di. Rhai sydd wedi oeri bydde ti'n cynhesu, ac o Dduw bydde ti yn peri a bydde ni'n cael golwg o'r newydd ohono ti, fydd ein dwyn yn agosach yn peri i'r tân yma losgi oddi mewn. Felly o Dduw i ni yn gofyn i ti i ddod un plith ac i lawr ein gwlad unwaith eto. Tyrd i ni'n gofyn o Dduw i ti ymweld â ni, i ti ddwyn pobl at ti dy hun trwy dy ras. Gwyddio Dduw y bydd y gras yma yn anorchfygol, na fydd y neidiau yn gallu ymwrthod bellach, y bydd y dydd yn dod o Dduw, bydd y dydd yn presennoli dy hun mewn ffordd real, mewn ffordd arbennig iawn eto, ac y bydd pob un yn ymwybodol, hyd yn yr rhai sydd yn cerdded heibio yr oedfa hon o Dduw, ac yn gwybod bod oedfa yn digwydd, ac eto heb awydd i ddod, i ni'n gweddio y bydd na rhyw gynhesu yn yr enaid, ac y bydde ti yn arwain traed i ddod i wrando ac i ymuno yn y moli, ymuno yn y canu, i ddyrchafu dy enw di. Tyrd, gwna di y pethau hyn. I ni methu gwneud y pethau hyn o Dduw. I ni'n galw arna ti i weithio ac i ddod â clod i enw di. Bendithiad diogelu ni nawr. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac eiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, gadewch i ni nawr ganu emyri 486 o Iesu Mawr o Danian Bir i Eiddil Gwan mewn anial dir. 486 gen i sefyll uwchan.
testun o'r Salmau, bedwaredd Salm, ar adnod gyntaf. Gwranda fi pan alwyf o Dduw fy nghyfiawnder mewn cyfyngder, yr ehengais arnaf, trigar hawrthyf ac erglyw fy ngweddi. Nawr, fi'n lawer o wasanaethau diolchgarwch yn digwydd ar hyd y lled y wlad, ac yn sicr yma yng Nghymru. Mae yn draddodiad i cynnal gwasanaethau diolchgarwch, ac mae yn sicr llawer gennym i lawenhau ac i ddiolch amdano, i fod yn ddiolchgar i'r arglwydd am ei holl fendithion tuag atom. Ac dyna wahaniaeth petawn ni'n dysgu, sut i roi blaenoriaeth yn ein bywydau i'r pethau pwysicaf. Yn sicr mae yna le i ddiolch yn does na am holl roddion tymhorol, ac mae yn bwysig. A dyna pam mae'r traddodiad wedi dechrau blynyddoedd yn ôl i bobl ymgynnull ac i ddiolch am y cynheuaf ac i ddiolch am yr holl bethau tymhorol, i ddiolch am gartrefi, am le i orffwys mewn diogelwch, i ddiolch am fwyd sydd yn ein cadw'n fyw ac am ddillad i'n cadw'n gynnes. Ac mae yn bwysig. Bwysig i wneud hynny bob pryd bwyd, i ddiolch a gras bwyd, i ddiolch am fwyd. Hwna'n draddodiad sydd wedi hen fynd, ond yw yma yng Nghymru, faint sydd bellach yn rhoi diolch am fwyd cyn pryd o fwyd. Ond mae yna bwysigrwydd ac mae yna le i ddiolch am y pethau tymhorol. Dydyn ni ddim yn mentro dweud nad ydyn ni roi pwyslais ar y pethau hynny nad ydyn ni yn y traddodiad o cael ffrwythau a'r llysiau fan hyn. Yr ysgolion dal yn ei wneud yn dydyn, yn gweld, a mae'n braf i weld y ffrwythau a'r llysiau yn ymgynnull ac yn eu casglu nhw ac yn ei rhannu nhw allan wedyn. Mae yna le yn does na, mae yn beth da i wneud. Ond sylwch, efallai bod blaenoriaethau ni ddim wedi ddeall yn llwyr. Adnod 7, rhoddais lawenydd ym Nghalon mwy na'r amser yr amlhaodd ei hyd a'i gwyn hwynt. Nawr wrth gwrs, mae'r byd yn rhoi gymaint o bwyslais ar y gwyn a'r yd, yr amlhau, yr yd a'r gwyn. A gellir dweud pleserau'r byd, a'r pethau tymhorol. A dyna gan amla y mae dyn yn byw ar ei gyfer, i gynyddu y pethau materol hynny, i gynyddu yr pethau tymhorol hynny. Ac yna wrth gwrs, lle mae yna lawer yn y byd yma'n mynd heb, mae yna bwyslais yn does, a mae yn bwysig i bod ni yn ymwybodol o'r rhai sydd yn mynd heb. Ond ambell waith i ni wedi anghofio'r flaenoriaeth, beth sydd yn bwysicach, a'r pethau tymhorol yntau'r pethau ysbrydol. Beth sydd bwysicaf i'r unigolyn? Does neb gobeithio mentro dweud ydy bwyd a dillad a diod ddim yn bwysig. Wrth gwrs mae'n bwysig, byddwn ni ddim byw llawer o ddyddiau heb y pethau hynny. Ond efallai fod y flaenoriaeth wedi golli rhywle dros y blynyddoedd, yn sicr dros yr hanner canrif diwethaf yn ein gwlad ni. Mae'r mwyafrif llethol wedi anghofio ac wedi rhoi yr holl bwyslais ar y gwasanaeth diolchgarwch i ddiolch i Dduw yn bennaf am y bwyd a'r diod a'r dillad ac yn y blaen. Ac efallai wedi anghofio am y pethau holl bwysig, y pethau ysbrydol. Y mae llawenydd y Cristion yn ysbrydol, yn dragwyddol. Ac yn fwy na phan y mae'r byd yn mwynhau hyd yn oed digonedd o holl bleserau'r byd. Beth mae'r salmydd yn ei ddweud yw hyn. Mae e wedi ddeall yn do, mae e'n gwybod am beth mae am ddiolch. Mae wedi gweld beth sydd yn flaenoriaeth mewn bywyd. Mae wedi dweud, rhoddais lawenydd, ac am hyn mae e'n diolch, rhoddais lawenydd ym Nghalon mwy na'r amser yr amlhaodd ei hyd a'i gwynhwynt. Mwy na pan mae holl bethau y byd gyda ni yn ei digonedd. Mae gen i fwy o lawenydd, fwy i ddiolch amdano, am pethau ysbrydol a thragwyddol na pan mae pethau hynny ar ei cynnydd. Ac efallai bod yr 8fed adnod o'r salm yn dangos i chi sut mae llawenydd y Cristion yn caniatáu hyn. I ni'n gweld adnod 8, mewn heddwch hefyd y gorweddaf ac yr hunaf. Canis ti arglwydd yn unig a wneu i mi drigo mewn diogelwch.
faint bydde yn mynd trwy dweud, wel, mae hwnna'n bwysig ond yw i gallu noswylio gyda heddwch, yn gyffyrddus, mynd i gysgu yn y nos, yn gwybod beth bynnag a ddaw, mae gen i ddigon i lawenhau amdano, beth bynnag a ddaw, fedrai orwedd a huno mewn heddwch, mewn sicrwydd. Pam, canis ti arglwydd yn unig a wneu mi drigo mewn diogelwch. Dim ond ti sydd yn peri i mi fod mewn diogelwch. Mae yn diolch i Dduw ei fod yn gallu cysgu yn y nos yn gwybod bod ei enaid yn saff. A gwybod bod ei lawenydd yn llawer dyfnach na pan mae pleserau a phethau tymhorol yn cael ei gynyddu. Dwi ddim yn anwybyddu'r pethau tymhorol. Does neb yn mynd trwy dweud hynny. I ni'n ddiolchgar ac yn diolch yn ddyddiol bob pryd bwyd. Brecwas, cino, te, swper, be bynnag. Fe ddyla'r Cristion fod yn diolch i Dduw am bob un pryd yma i ni gael. Yn diolch am dywyd da, yn diolch am law, yn diolch am hael, yn diolch am deulu, yn diolch am ffrindiau, yn diolch am gartref, yn diolch am bob dim. Hwna'n wir, ond yn fwy na dim. Yn diolch i fod yn gallu gorwedd yn y nos yn gwybod bod ei enaid yn saff. Wel, hoffwn ni yn gyntaf edrych ar yr adnod gyntaf yma, nid yr holl salm, ond yr adnod gyntaf yma. Yn diolch am ei cyfiawnder wyt ti o Dduw. Yn ail, diolch am ei fy nghyfiawnder wyt ti o Dduw. Ac yn drydydd yn olaf, diolch am ehangu fy nghalon. Dyna chi beth ei ddiolch amdano. O na fydde Cymru yn mynd o at hynny, yn dechrau gwasanaethau diolchgarwch, yn diolch i Dduw am fwyd ac am ddiod, yn diolch i Dduw am yr cyngheuaf, am ffrwythau ac am lysiau, yn diolch i Dduw am yr holl beth yna, ac mae yn bwysig, ac na fydden ni yn cael gweld hynny, ond yna, ar ôl hynny, ar ôl chydig o funudau yn sôn am y pethau hynny, yn symud ymlaen at y pethau pwysica, sef hwn yn gyntaf, diolch am ei cyfiawnder wyt ti o Dduw, adnod 1, gwrando fi pan alw fo Dduw fy nghyfiawnder, mewn cyfyngder yr hengais arnaf, trigar hawrthyf ac erglyw fy ngweddi. O, mae'n gweddio yn diwy ar Dduw fy nghyfiawnder, gan mae Duw cyfiawn yw. Daw achos diolch yn salmud bob tro nôl at hyn. At Dduw, gan mae un cyfiawn yw Duw. Doedd dim modd i Dafydd nac i ni heddi ddweud hyn am unrhyw un arall. Ond nid yw Paul yn dweud hyn yn Rufeiniaid 3:10, megis y mae'n ysgrifenedig, nid oes neb cyfiawn nac oes un. Does dim un cyfiawn wedi troedio'r ddeiar yma ond yr arglwydd Iesu Grist. Mor wir yw o allwn ni herio unrhyw un i geisio dod o hyd i un cyfiawn. Un cyfiawn. Dowch o hyd i un cyfiawn. Fedrwch chi ddim. Dim ond yr arglwydd Iesu Grist, dim ond fe sydd wedi troedio'r ddeiar yma mewn gwir gyfiawnder. O, falle byddwch chi'n dod o hyd i bobl neis, pobl sydd wedi helpu ambell i berson mewn angen, falle byddwch chi'n dod o draws hynny, ond byddwch chi ddim yn dod o draws un gwir cyfiawn. Does dim un yn hanes yr holl fyd, mae'n anhygoel yn diwedd. Ond nid hwnna'n brawf yn ei hun o pa mor gywir yw gair Duw, edrychwch yn hanes yr holl fyd a triwch dod o hyd i un cymeriad hanesyddol sydd wir yn gyfiawn. Fedrwch chi ddim. O, fydd ar rai yn enwi pobl rhyw arweinwyr crefyddol, ond petai chi'n darllen amdanyn nhw, fe fyddwch chi'n gweld, fe fydd na bethau amdanynt. Anghyfiawnder, fe fydd na falchder, fe fydd na rhywbeth, fe fydd na bechod, fe fydd yno, fydd ei weld. Ond nid yn yr arglwydd Iesu Grist, dim un wedi dod o hyd i unrhyw beth anghyfiawn am hwn, amhosibl. Byddai dod o hyd i rai sydd yn gyfiawn, dyn nhw ddim yn bodoli ar wahân i Grist. Genir pob un ohono ni mewn pechod, ac felly anghyfiawn yw ei natur. Dwi'n yn gwybod os ych chi'n dechrau blino, chi'n ei glywed mae'r byd yn mynnu yn dydynt. Mae da yw dyn yn y bôn. Ni'n clywed fwy nawr. Chi'n clywed llawer falle yn ystod y cyfnod yma o afiechyd sydd wedi bod, ac yna chi'n clywed am lawer o bobl sydd wedi gwneud llawer o bethau da, ac yna mae yna rhyw ddatganiad gan dod gan rhywun yn dweud, ond nid hwnna'n dangos chi mai da yw dyn.
Falle maen nhw wedi gwneud rhywbeth da, maen nhw wedi gwneud rhywbeth i helpu eraill, ac yna maen nhw wedi dod i ryw ddatganiad oherwydd hynny yn y bôn ein bod ni yn naturiol yn dda. Ond petai ni'n cael golwg ar gyflwr enaid hyd yn oed y rai da hynny, mi fyddwn ni yn gweld y llygredd o bechod hyd yn oed yn y goreion ohonom ni. Mae'r Beibl yn dysgu i'r gwrthwyneb, ond yw e? Mae'r Beibl yn dweud mai pechadurus ydym ni oll. Mae'r Beibl yn dweud yn glir y genir pob un ohonom mewn pechod. Ac i ni'n weld yn dydyn ni wrth i ni dyfu lan, i ni'n gweld yma babis bach, i ni'n gweld yma yn y plant, ac yna ni'n gweld wrth i ni dyfu'n hun. Wrth gwrs, dyw e ddim yn golygu fod pob un person yn bechaduriaid gweitha posib. Wrth gwrs, dyw e ddim yn golygu hynny. Ond be mae yn dweud i ni'n bechaduriaid, ac y mae pechod wedi llygru pob rhan ohonom ni. Mae pob gweithred a wnawn ni wedi ei lygru gan bechod. Mae e wedi ei effeithio, mae e wedi sbwylo, gwelir balchder, gwelir chwant ym mhob un ohonom. Hyd yn oed yn y pethau gorau ni wedi wneud, mae e wedi lygru gan falchder. O'n i'n siarad hyd yn y pnawn yma to am y peth, a dwi'n gwybod dwi'n ymlaen am y peth, am yr holl bethau cyfoes yma, ac i ni'n cael y grwpiau yma, ac pethau ar y ffonau symudol, ac yr hyn dwi'n ei weld yn aml iawn yw ffordd arall o gallu cyhoeddi i bawb pa mor dda dwi. Dwi wedi gwneud hwn i rywun, dwi wedi gwneud hwn i'r llall, dwi dim ond yn dweud mwyn i chi wybod, ac un mynd yn dod, ac ni'n goffod cyfadde, mi fyddwn ni'n cyfadde, dwi'n gwybod, dwi yn aml iawn yn ffeindio fi'n yn sylweddoli ar ôl i ddweud o'n i eisiau pobl i wybod fy mod i wedi wneud ac os fysen ni'n onest, fysen ni'n ysgrifennu lawr, dwi newydd ddweud hwn mwyn i chi wybod fy mod i wedi wneud dwi newydd ddweud hwn mwyn i chi sylweddoli pa mor dda dwi. Ond i ni'n ei guddio fan dydyn ni hyd yn oed pethau bach syml, mae'n mynd o pethau bach i pethau mawr. Mae yn rhyw oes sydd ar blat i falchder dyn. I ni'n cyhoeddi i bawb, edrychwch arna i, dwi'n mor dda, ond dwi'n ostwyngedig, dwi ddim eisiau ffys. Ond dyna sut rai ni. Mae pechod yn llygru'r cyfan, mae'n sbwylo'r pethau gorau i ni wedi wneud. Mae yna falchder yno ni, mae'n naturiol yno ni. I ni wedi genu'n bechadurus, yn drychwantus, i ni wedi cael ein genu yn rhai sydd â gogwydd tuag at bechod. O nid felly Duw y salmydd, nid felly yw'r arglwydd. Nid felly ein gwaredwr ni cyfiawn ydyw Duw, perffaith yw Duw yn ei holl briodoleddau. Ond nid yw'n ymwyd, dyna beth mae'r salmydd yn gwybod. Mae e'n dechrau yn y man cychwynnol. Mae e'n dweud, yr wyt ti o arglwydd. Mae gen i gymaint i ddiolch amdano. A'r lle cyntaf dwi'n dechrau gyda ti, yr wyt ti yn gyfiawn. Nid oes dim byd am na yr arglwydd yn anheg. Ond nid yw hwn yn dod ar rhyddhad a llawenydd i ni. Tra'n byw mewn byd o anhegwch. Ond nid felly ydyw. Nid yw'r arglwydd yn anheg. O, allwch chi glywed rhai pobl yn dweud, i chi'n dysgu etholedigaeth, i chi'n dysgu barn, chi'n pregethu'r pethau yma. Mae hwnna'n anheg. Mae'r athrawiaeth yn anheg, ond beth ni'n gallu ateb yw, nid yw Duw yn gallu bod yn anheg. Nid yw yn gallu bod yn anghyfiawn. Mae'r cyfan am na'r arglwydd yn gyfiawn, yn deg ac yn bir. Ein problem ni yw bod ni'n gweld yn anheg, ein pechod ni sydd yn peri nad ydyn ni ddeall, ond beth ni'n yn gwybod yw hyn, mae Duw yn gyfiawn yn ei farnedigaethau, mae cosb Duw yn gyfiawn, dyw e ddim yn anghywir, dyw e ddim yn anheg, mae'n gwbl heiddiannol, mae'r efengil yn gyfiawn, ond llawn trigaredd. Nid yw cyfraith Duw yn anheg, nid yw ei reolaiedig o'r chymuned yn anheg, mae e'n gwbl gyfiawn, mae e'n gwbl deg. Gwelir yn ei gyfraith ei trigaredd. Beth yw cyfraith Duw? Dim byd ond trigaredd. Achos mae e'n modd i ddangos i ni yn pechod. Dyna beth roedd o Duw y gyfraith i ni. I ddangos i ni. Fedrwn ni byth cadw'r gyfraith.
Doedd ddim yn bosib i ni gadw'r gyfraith. Ond mae'r gyfraith wedi cael ei rhoi i ni fel athro. Mae'n dysgu ni, be mae'n dysgu ni? Mae'n dysgu chi edrychwch ar fawredd ac ogoniant o'r holl alluog, ar ei byrdeb ar ei sancteiddrwydd a dyma'r safon. Fedrwch chi mo'i gadw i chi'n anghyfiawn, i chi'n bechadurus. Dydych chi ddim yn gallu cadw cyfraith Duw. Ond dyna chi trigaredd o'r arglwydd i roi cyfraith i ni. Ond bydd yr rhain dweud, os yw'n rhoi cyfraith na allwn ni gadw dyna ddim yn deg, wel ydy, mae'n llawn trigaredd. Mae wedi rhoi ei gyfraith i ni, mwyn dangos i ni ein pechod. Ac yna mae wedi dangos i ni ei gariad a'i trigaredd. Yn anfon ei fab Iesu Grist i gadw'r gyfraith yn ein lle ni. Dyna chi trigaredd. Dyna chi gyfiawnder, mae tu hwnt i'n deall ni, ond yn ei trigaredd fe roddodd y gyfraith, na fedrwn ni ei gadw. Anheg mae'r rhain dweud, na, cariad yw ei gyfraith mae wedi rhoi ei gyfraith i ni ddangos i ni. Drwchwch, dyma pa mor bechadurus i chi, dyma pa mor frwnt i chi. Chi ddim yn gallu cadw un o fy nghyfraith i chi ni methu fe'n llwyr, chi di methu ar pob rhan ohono fe, ac i chi yn heiddi barn oherwydd hynny, ond yr o'i fi yn fy nhrigaredd wedi darparu un ar eich cyfer chi sydd yn cadw'r gyfraith yn eich lle chi. Mae Iesu Grist wedi dod i gadw'r gyfraith i ni. Trwy ei berffeithrwydd mae modd i ni dderbyn cyfiawnder sydd yn ein gorchuddio ni'n llwyr. Ac felly'r sawl a ddaw yn edifar at Grist, fe'i gorchuddir yn llwyr a chyfiawnder y mab. Cyfiawnder y tad, cyfiawnder y mab. Mae'n anhygoel ydw e. Cyfiawnder perffeithrwydd Crist. Dyna chi glogin. Amhosib byddai ni gyrraedd safon y nef a cael derbyniad i'r nef. Mae'r byd yn ei ddisgrifio fe fel agosau pan ddaw y dydd a byddwn ni'n cyrraedd crwydr nef. Ac yna, ar sail yr hyn ydw i, ar sail fy ngweithredoedd i, fe fydd na dderbyniad i mi achos bod fi wedi gwneud hyn a llall. Ond na, be mae'n dweud yw, amhosib yw i ni gyrraedd y nef, i gyrraedd tragwyddoldeb gyda'r arglwydd, ar sail pwy ydw i, be dwi wedi gwneud. Pam? Pechadurus ydw i. Pechadur yw fy enw, ni feddaf enw gwell. Dwi wedi torri dy gyfraith ti, dwi wedi methu'n llwyr. Ond mae'r Cristion yn gallu dweud, fe fydd na groeso yn y nefoedd, fe fydd agoriad i mi, fe fydd na fynediad i'r nefoedd, a ar sail beth, mae Crist wedi cadw'r gyfraith yn fy lle fi. A gorodd Crist y drws i'r nef, a trwy ei gyfiawnder ei gadw o'r gyfraith, bodlonodd gofyn yn y tad, a hyn oll yn fy lle fi. Ond nid yw hwn yn achos gwasanaeth diolchgarwch. Dwi'n diolch am y bwyd, a dylsen ni wneud hynny bob un pryd bwyd ni'n cael. Ac i ni'n ddiolchgar bod ni a digonedd ohono fe hefyd ac yn gweddio am yr rhai sydd heb. A dyna chi byd bechadurus, digonedd o fwyd yn ein byd ni, yr holl byd wedi luosi sawl gwaith. Mae yna fwy na digon o fwyd yn y byd yma. A'r broblem yw dydy'r gwledydd ddim yn caniatáu i ni rannu nhw gyda'r pobl yma dros y gwledydd y byd. Ond felly mae yna le gyda ni ddiolch am y peth yma. Ond dyma i chi efalle, petai ni'n deall hwn, neu falle petai'r byd yn deall hwn, fydda yna fwy o rannu wedyn ni, ond i bydda yna. Dyma beth sydd eisiau i gymdeithas ei ddysgu. Dyma beth sydd eisiau arweinwyr gwledydd y byd i ddod ynghyd i drafod beth ddylsen ni fod yn gyntaf oll. Gadewch i ni cael y flaenoriaeth yn iawn. Diolch i ti yr holl alluog Dduw. A mae cyfiawn wyt ti. Am dy gyfiawnder. Dyna petai na ddeall o hynny. Dyna wahaniaeth fyddai o fewn ein cymdeithas, o fewn ein capeli ni, o fewn ein strydoedd ni, ein dinasoedd ni, o fewn ein gwledydd ni, ar draws y byd, petawn ni'n deall ac yn dod i'r man. Diolch i ti o Dduw am dy gyfiawnder di, am dy drigaredd. Bydda yna ddechrau arni, bydda hwnna'n lle gwell i ddechrau. Ond i ni wedi cael y flaenoriaeth yn anghywir. Gadewch i ni symud ymlaen yn ail. Diolch am mai fy nghyfiawnder wyt ti. Mae'r psalmydd yn gallu tystio hyn, ond yw efydd atganodd gyffesodd mae'r arglwydd Iesu Grist oedd ei gyfiawnder ef.
Un peth yw gweld yr athrawiaeth a chydnabod ei fod yn gywir hyd yn oed. Ond am allu dweud mae'r Iesu yw fy nghyfiawnder. Mae'n beth gwbl wahanol yn diwedd. Dyna pam y salmyd ar ddiwedd yr adnod yn gallu dweud dwi'n gallu cysgu yn y nos. A beth bynnag a ddaw. Neu allwch chi dweud allai fi mewn i car. A beth bynnag a ddaw. Ti yw fy heddwch. Ti yw fy nghyfiawnder. Dyna beth sy'n bwysig, sut mae'r byd yn gallu camu allan yn y bore, sut mae'r byd yn gallu noswylio, rhoi pen ar y gobennydd yn y nos, a heb y sicrwydd yma, heb yr heddwch yma, mae'n anhygoel yn diw, mae'n ofnadw o feddwl, hyd yn y rhai sydd â digonedd o hyd a gwyn, a'r holl bethau'r byd yma'r pleserau, sut maen nhw'n gallu cysgu yn y nos, heb yr heddwch yma, i bod i pechodau wedi maddau, ond mae'r salmydd yn gallu dweud, ti yw fy nghyfiawnder. Yn y dydd pan safwn ger bron Duw. Dyma chi anhygoel. Fe fydd yr arglwydd yn tystio un peth, fe tystia yr arglwydd. Mae fe yw ein cyfiawnder ni. Ond nid yw hwnna'n bwysig, dyna'r beth holl bwysig. Fe fydd yr arglwydd yn datgan yn y dydd ofnadw hwnnw, pan y safwn ger ei fronau, ond fe fydd ef yn tystio amdano ni ar ein mwyn ar ein rhan ni. Fe fydd yn pledio yn hachos ni. Fe fydd yn dweud dwi'n nabod hwn neu hon. Mae'n eiddo i mi. Fe fydd yr arglwydd yn dweud rwy fi yn gyfiawnder i hwn. Fe fydd yn tystio i ni ddod at ei groes. Fe fydd yr arglwydd yn y dydd ar ofnadw hwnnw yn gallu dweud hyn. Mae hwn wedi dod at y groes. Does dim byd arall gyda ni o'n plaid ni. Fedra i ddim gobeithio, chi'n gwybod pwy fy mam a fy nhad i? Fedra i ddim dweud hynny. Fedra i ddim credio hwnna, dyw e ddim yn mynd i cyfri dim. Mae'n ychwanegu at fy marn sy'r fod. Os fyddwn ni'n mentro sefyll ger bron Duw yn dweud, wel fy nhad yr oedd yn weinidog adnabyddus a fy mam yn wraig weinidog, un o'r rhai sydd yn sefyll allan yn hanes y ganrif diwetha, allwn ni tystio i hynny. Ond chi'n gwybod beth? Dyw hwnna ddim yn mynd i cyfri dim. Sneb yn mynd i malio dim fy mod i'n dweud i chi'n gwybod pwy oedd fy nhad a pwy oedd fy mam. Chi'n gwybod y fagwraeth ges i? Un peth fydd yn neud fydd yn pentyrru barn arnaf os nad ydw i wedi deall yr Efengyl, achos yr holl freintiau gefes i mwy na llawer. Ges i fwy o fraint na neb arall, llawer o bobl, achos ges i fy magu ar eilwyd lle roedd yr Efengyl yn flaenllaw, lle roedd rhai yn ffyddlon trwy holl flynyddoedd eu bywyd nhw. Tan yr anadl olaf, ffyddlon i'r hyn sydd yn iawn ac yn gywir. A dyna chi fraint yw hynny, mae'n dod â chyfrifoldeb, achos os nad ydw i wedi deall, fe fydd atebolrwydd ar ben atebolrwydd. Ti, gyda'r holl freintiau hynny, a ti dal i ddibynnu ar dy weithredoedd da i fynd i'r nefoedd, fe fydd y barn yn waith. Fe fydd y barn yn ofnadw i'r rhai hynny sydd wedi troi cefn ar y breintiau, ond nid felly i'r Cristion. I'r Cristion fe fydd yr arglwydd yn dweud, mae hwn neu hon wedi bod at y groes. Dwi'n cofio fe nes i trwy'r ysbryd yn arwain i traed nhw. Fe welon nhw eu pechod nhw. Fe ddeithon nhw at droed y groes. Fe ddeithon nhw yn eu pechod, yn eu balchder. Dod wedi gorchuddio a bydreddu eu meddyliau chwantus. Do fe ddath rhain. Dyna chi feddyliau brwnt oedd gan rhain. Dyna chi falchder oedd ganddyn nhw. Dyna chi clochtar eu gweithredoedd da oedd ganddyn nhw. Ac fe ddeithon nhw at y groes. A'r brynt ni yn diferu oddi arnynt, a'r drewdod, ac o'r byddai'r arglwydd yn gallu tystio, hwn ddau, dwi'n gwybod pwy yw e, dwi'n gwybod ei enw, dwi'n gwybod y dyddiad y dath e. Ac fe olchesu ei enaid yn wynach na'r eira. Fe ddeithon nhw yn llwythrog ac yn flinderog, ond dwi'n cofio'r eiliad y deithon nhw, ac fe olchesu nhw yn y ffynon a agorwyd ar y groes, ac fe lifodd y gwaed, ac fe golchesu pob staen pechod i ffwrdd. Ac fe fydd yr arglwydd yn tystio, fe rhoddes i fy nghyfiawnder yn glogin, ac fe gorchuddiodd y cyfan.
Ac mae hwn wedi bod, mae'n eiddo I mi, does dim cwestiwn am y peth. Mae e dal I wisgo, achos unwaith chi'n gwisgo clogin cyfiawnder Crist, I chi'n I wisgo fe am beth, ac mae'r clogin yno, mae'n dweud y trwchwch, mae gyfiawnder ef yn berffaith, ac yn nghyfiawnder I yw e. Wrth gwrs pechadur yw e, ond mae wedi orchuddio'n llwyr a fy nghyfiawnder I, a dyna fydd yr arglwydd yn tystio ar ein hannu. Ond mae'r salmydd yn gallu tystio hefyd, mae e am ymuno yn y tystio, ac mae'r salmydd yn dweud, mae'r Iesu yw fy nghyfiawnder I. Bod ei holl ddibyniaeth am iachadwriaeth yn llwyr ar yr un cyfiawn yma, iddo gyfrif ei gyfiawnder ef I ni. A mae'r salmydd yn dweud, mae gen I gyfiawnder, ond nid fy nghyfiawnder I yw e, cyfiawnder y mab. Dwi wedi fy ngorchuddio'n llwyr a chlogin ei berffeithrwydd ef. O, fe dderbyniodd y salmydd yr hodd o ffydd I allu credu hyn. I allu ymddiried ei enaid yn llwyr yn rhinweddau ei greiawdwr. Ymddiried ei enaid nid yn ei ymdrechion ef, nid yn ei grefydd ef, nid yn ei weithredoedd da fe, nid yn y ffaith bod e wedi helpu hwn a'r llall, ond yn llwyr yn yr hyn a wnaeth yr Iesu, yn ei fywyd perffaith, yn ei farwolaeth dirprwyol, ac felly trwy weddill fywyd y salmydd, nid oedd y salmydd o'r fan honno ymlaen yn ymhyfrydu yn ei ddaioni e. Wrth gyflawni gweithredoedd da a sanctaidd, gwybu ydaw y cyfan o gyfiawnder Crist. Mae'r salmydd yn deall ond yw e. Nid oedd modd iddo gymryd y clod am ddim un gweithred dda yn ei fywyd, ac ydaw ei holl y ddaioni ef o'r ffynhonell o ddaioni, o bydew anfeidrol cyfiawnder Crist. O, mae'n gwybod hynny. Dyma sydd yn digwydd I bechadur, dyma ddigwyddodd I David, dyma ddigwyddodd I Paul, I J.C. Ryle, I Lloyd Jones. Cafwyd golwg gyntaf ar ein pechod, ac yna cafwyd golwg o berffwythrwydd Iesu Grist, ac yna wrth ddod at y groes, at y ffynon agorwyd, deliwyd a'n anghyfiawnder ni, mae'n cael ei hoelio i'r groes, ac yna cyfrifwyd I ni cyfiawnder Crist, a mae cyfiawnder Crist yn cael ei roed am ni, fel rhain a bechod erioed. Cuddiwyd ein holl gamweddau, gorchuddiwyd ni yn llwyr. Ac oherwydd hyn newidiwyd ein natur, nawr galluogwyd ni I rodio ar hyd llwybr cyfiawnder, ond nid yw dyma beth sydd yn digwydd I Gristion. Oherwydd cyfiawnder Crist nawr, yma na allu'n cael ei rhoi i'r Cristion I rodio ar hyd llwybr o gyfiawnder. Cyfiawnder yn ein gweithredoedd ni, yn ein gogwydd ni nawr at Dduw ac at Grist. Ond mae'r cyfan yn dod o Grist, ond yw e? Dyma beth sy'n profi, mae'r newid yn digwydd, ond yw e? Mae'r daith nawr o fywyd mor wahanol i'r hyn yr oedd e gynt. Mae'r pechadur wedi dod at y groes, mae wedi olchi'n lan, mae wedi cael ei orchuddio chyfiawnder Crist, mae wedi cael calon lan llawn daioni. Nawr mae'r natur wedi newid, nawr mae'n y gyfiawnder yn y cyfiawnder Crist ydi, ond nawr mae'r Cristion am fod yn gyfiawn, ond dyw e ddim yn bod yn gyfiawn I blesio Dyw, na, amhosib, mae'n byw yn gyfiawn I ddiolch I Dduw. Gan ei fod nawr yn blentyn sydd wedi orchuddio a chyfiawnder yr Iesu. O, mae'r cyfan yn dod o ras, ond yw e? Gras yw'r cyfan. Gai ofyn cwestiwn I chi, a ydych chi'n gallu tystio fod yr Iesu yn gyfiawnder I chi? Ond nid yw yn achos o ddiolch, ond nid yw hwnna nawr yn gwneud gwasanaeth diolchgarwch hyd yn oed yn fwy perthnasol? Hi'n diolch I ti am fwyd, am lysiau, am ffrwythau, wrth gwrs yn bod ni. Maen nhw'n rhoi nerth I fi ddiolch I ti am yna ledd yn nhw, ond ni eisiau prysuro at y peth. I ni'n diolch I ti am dy gyfiawnder. I ni'n diolch I ti am dy drigareddau. I ni'n diolch I ti am Iesu Grist. Pam? Am mai fe yw fy nghyfiawnder. Fe yw fy ngobaith am y nefoedd. Fe yw fy heddwch. Fe sydd yn peri fy enaid I gysgu yn y nos. Fe sydd yn rhoi llawenydd yn fy mywyd. Hyd yn oed bod pan fi'n mynd heb pethau neu yn cael digon o bethau. Fe yw fy llawenydd. Diolch I ti. Dyna beth mae'n dweud. Dyna yw'r bwrdwn sydd yn ei enaid. Wel, gadewch I ni orffen yn drydydd. Diolch am ehangu fy nghalon,
Grandewch ar yr adnod gyntaf eto. Gwrando fi pan alwyf o Dduw fy nghyfiawnder. Dyna chi ddechreuad i'r salm. Pledio gyda Duw, nid ar sail pwy yw na be mae di wneud, mae'n dweud, ti'n cyfiawn a ti yw fy nghyfiawnder. Ac felly oherwydd hynny o gwrando mewn cyfyngder yr ehengau sarnaf, tri gyrhaw wrthyf ac erglyw fy ngweddi. O yma. Mae'r salmydd yn cyfeirio at darlun tebyg i adeg yr amgylchynyr i bob cyfeiriad gan fyddin milwyr ffyrnig. Gallwch chi ddychmygu fe cael eich amgylchynu gan byddinoedd. Bob cyfeiriad ar y drychwch chi. Fel un yn gaeth mewn lle cyfing, efallai creigiau. Gallwch chi ddychmygu beth chi wedi gweld darluniau sy'n fod dros y blynyddoedd a sefyllfaoedd, falle clogwyn fan hyn, clogwyn fyna, a milwyr ar ei ben, a milwyr o'r flaen, a milwyr yn dod ti'n ôl, gyniau bwa saith neu beth bynnag yw e, a rhyw un bach yn y canol. Dim lle i ffoi. Mae'n lle cyfing. A'r rhain allan am ei waed. O, mae'n druenus yn diwe. Dim ffoi o gwbl. Dinistyr sicr yn ei wynebu. Dyna i chi beth mae'r salmyd yn ei ddisgrifio. Mewn cyfyngder yr ehengau sarnaf. O math yna o ddarlun mae'r geiriau yn dod. Ond mae'r darlun o'r hyn yn gyntaf a wyneba y pechadur yw'r darlun mae yn ei ddisgrifio go iawn. Efallai'r ceisiwr, pan daw ceisiwr, rhywun sydd wedi gweld ei bechod efallai, yn dod wyneb yn wyneb a'i bechod. Efallai rhywun am y tro cyntaf, ni'n gwybod yw pobl ddim yn licio dyna hyn i bregethu'r gyfraith a disgwyliadau Duw. O, mae hwnna'n gaeth, mae'n galed i chi mynd dros ben llesu, ni eisiau bod yn bositif, ni eisiau bod yn neis. Ond ni'n upsetio pobl sy'n sôn am y gyfraith, am y safon, am y disgwyliadau. Os ych chi'n dweud hynny, bydd pobl ddim yn teimlo'n gyfforddus. Ond dyma'r broblem, maen nhw'n dod wyneb yn wyneb ar gyfraith, a ddim yn hoffi fe ac yn teimlo, o, mae hwn yn ofnadw, dwi'n gwybod pa le i droi. Ac yna mae'r cyhuddiadau'r ddeddf yn taranu. A bob tro mae'r pregethwr efallai'n sôn am y gyfraith a'r ddeddf yn tarani'n ffyrnig. Falle bod yr enhaid yn dychryn ac yn bryderus ac yn ofnus. Ac yna i glywed ei fod o dan condemniad y gyfraith. I glywed fod barn am bechod ac am dor cyfraith. A fod yr holl arlluog Dduw yn ei gondemnio i dragwyddoldeb. O, pan mae'r enaid yn dod wyneb â hynny. Beth sy'n digwydd? Dwi'n gwybod pa le i droi, nag yw. Dwi'n ddim yn gwybod pa le i droi. Yn daw ei ogrwydd, os yw'r ysbryd ar waith, fe ddaw ei ogrwydd. Os nad yw'r ysbryd ar waith, fe fydd ffyrnigrwydd. Fe fydd codi fyny a clepu'r drws. Ond nid yw'n digwydd mor aml. Dwi ddim yn gwrando ar hwn. Dwi ddim yn ei wrando ar y neges yma, mae hwn yn galed, does dim gobau. Ac efallai mae'r neges yr efengyl wedi cael ei bregethu cannoedd o weithiau. Ond ddim yn clywed hynny, maen nhw'n clywed fan hyn y gyfraith a condemniad. O, ni ddim yn hoffi hwn. Ond pa mae'r ysbryd ar waith, fe daw ei ogrwydd. Ei ogrwydd pechod yn pwyso lawr ar ei enaid fel mynyddoedd byd. Ond nid yw'n wir. Dyna beth sy'n digwydd pa mae'r ysbryd lan ar waith. Ac mae'n teimlo'r yn ei ogrwydd am yr mynyddoedd yma o bechod o'i amgylch. Mae fel y milwr ar ben ei hun ar gelyn wedi amgylchynu'n llwyr. Dwi ddim yn gwybod pa le i droi. Ond nid yma sut mae'r ceisiwr yn teimlo ambell waith, wel, bob tro ar lefelau gwahanol. Yr ymdeimlad hynny cyn dod yn Gristion, o'r anobaith, y boen o ansicrwydd, yr ymwybyddiaeth o'r diwedd o'n heiddiant, ac yna ddim yn gwybod ble i droi.
Chi'n dychmygu'r milwr yna'n edrych i fyny yn gweld y creigiau, does dim modd ffoi fyna, ac hyd yn oed Pitawni, mae yna 5 milwr yna gyda gynnau. Ac yn edrych yr ochr yma ac yn gweld yr un peth, mae'n dim modd i ffoi fyna, ac o'i flaen milwyr ac tu ôl iddo milwyr. Ac ond dyna sy'n mae'r enaid yn teimlo am, dwi wedi trio bod yn dda, dwi wedi trio cadw'r gyfraith yn dyna, mae'r pregethwr yn dweud o'r pwlpit, amhosib yw bodloni Duw, ac mae'r gyfraith ar ddeddf yn taranu, a dwi'n teimlo'n euog, ac yna dwi'n gweld Cristnogion eraill yn byw yn sanctaidd, fedrai ddim cyrraedd y safon, ac mae'r euogrwydd yn pwyso lawr, ac yna chi'n trio neud rhywbeth yn well, chi'n trio bod yn dda, chi'n trio darllen y Beibl, chi'n trio dod i fwy o gerddau, chi'n trio gweddion amlach, mynd ar berer ein dodau, a chi ddim yn teimlo'n well, ac mae'r euogrwydd yn cynyddu, chi ddim yn gweld ei droi, chi'n gofyn i bobl, dwi'n gallu helpu chi, ac chi'n teimlo'r pwysau yn cynyddu, ac yn cynyddu. Mae'n sefyllfa anobeithiol yn dweud. I ni mewn lle cyfyng. Dyna be mae Salmydd yn dweud. I ni mewn lle cyfyng. Dyna yw bwlch yr argyhoeddiad. Mae bwlch yr argyhoeddiad yn le cyfyng iawn. Ond mae mor bwysig bod chi wedi profi bod yno. Bod chi wedi profi yr ymdeimlad yma o le cyfyng, o weld eich pechod. Ond mae wir hefyd i'r Cristion o sawl blwyddyn yn diwedd. Wrthwynebu treialon, herledigaeth, gwrthwynebiad, ond nid oes na adegau lle ni'n teimlo'r cyfyng, bod ni mewn lle cyfyng, lle anobeithiol, pa le y troni, does dim gobaith, mae'n edrych yn gwbl ddi arno, mae'n edrych mor ddigalon, ond ydy hwnna'n wir, ond eto mae'r Salmydd yn llawenhau mewn cyfyngder yr ehengais araf. Tybion ni oedd y Salmydd yn cofio nôl at y tro hynny pan welodd ei bechod, ac yna fe welodd e trwy lygaid ffydd bod gobaith yn y Meseia, fod Iesu Grist yn gyfiawnder iddo, ac mae'n llawenhau yr wyt ti wedi ehangu arnaf trwy dy ras ath trigaredd, ond hefyd mae'n cofio ar gyfer i sefyllfa presennol. Fel petai wedi amgylchynu a byddinoedd gelynieithus mewn lle cyfyng, ac yna i greigiau ddiflannu. Dyna'r darlun. Fel y milwr yna ben ei hun a'r mynyddoedd o'i blaen, a fel petai rhywbeth wedi digwydd fel rhyw fath o ddaeargryn bach. A bod yna greigiau yn syrthio, ac mae'r lle yn agor lan, ac mae yna lwybr i ffoi. Dychmygwch hwnna. Petai chi mewn sefyllfa, chi'n gwybod, does dim gobaith i ni, ac yn sydyn iawn mae'r creigiau yn siglo ac yn dechrau syrthio, a mae'r milwyr o amgylch sydd yn taranu yn eich erbyn chi yn gweld, newn nhw ddim cyrraedd mewn pryd, mae yna lwybr o ffoi wedi agor, a chi'n gallu mynd trwyddo, ac mae e wedi agor lan, ac i chi'n mynd, a chi'n cael heddwch, a chi'n cael byw, ond dyna'r efengyl, mae'r arglwydd wedi ehangu mewn cyfyngder yr ehengais arnaf. Mae'r llwybr wedi agor, mae'r creigiau wedi diflannu, ac mae modd i'r enaid ffoi ddiogelwch a lle o heddwch, a dyna yw Iesu Grist i'r ceisiwr, wrth ddod yn llwythol dan euogrwydd pechod, ac ofn y bedd, ac ofn barn, wrth ddod at Grist wrth droed y groes, daw Crist ac ehangu ei galon. A mae Iesu Grist yn gosod ei enaid mewn safle o ddiogelwch dan bysgod y groes. Neu allwch chi ddweud dan adenydd yr holl alluog. Ehangodd ei galon a llawenydd a chysur. Mae'n cael maddeuant pechodau, mae'n cael sicrwydd bywyd tragwyddol, mae'n heddwch a Duw. Mae'n cael y cwmniaeth na ar addewid fe fyddai gyda ti holl y ddyddiau dy fywyd. Fe agoraf ddrysau'r nef i ti. Dyna i chi lawenydd mae'r Salmydd yn ei gael, pan oeddem ni mewn carchar tywyll di, rhoist un o leini nefol, halleluia, amen. Ond dyna yw geiriau'r Salmydd, dyna'r un math o emyn yw hon. Pan oeddem ni mewn carchar tywyll di, rhoist un o leini nefol, halleluia, amen. Diolch i ti yr holl alluog Duw. Dyna be mae'n gweud.
O, fe barha profiad o ehangder trwy gydodraeth y Cristion o'r cychwyn pan y mwynhau'r ceisio'r heddwch cadwybod, heddwch a Dyw, nad yw bellach yn elyn a Dyw, ond yn dad nefol, mae Dyw yn dad iddo fe, mae yn un sydd yn ei fynwesu fe, dyw e ddim yn elyn eithystig ato dim mwy. Mae'n mwynhau'r maddeuant sydd i'w bechodau y sicrwydd cadwedigaeth, ond hefyd yna o'r deiliad honno ma'n yn ddyddiol ar hyd y daeth trwy'r anial dir. Mwynhau'r Cristion y sicrwydd fod ei dad gydag ef ac yn ehangu ei galon drwy ddarganfyddiadau tyfnach o gariad Dyw. Dyna be mae'r salmydd yn diolch i Dduw am y profiadau dyddiol o'r arglwydd yn ehangu y sefyllfa cyfyng. Yr adegau mae wedi agor drws i ni ffoi. Mae wedi achub yr enaid o golledigau trygwyddo. Mae wedi maddau'r enaid o'i bechodau. Mae wedi orchuddio fe ei gyfiawnder. Ond hefyd trwy gydol taith bywyd mae'n arwain. Mae'n addo bendithio'i blant. Pa mae'n edrych yn ddi arnom. Pan i ni wedi colli popeth efallai. Mae'r arglwydd yn dweud hyn. Yr o'i fi yma gyda thi mewn cyfyngder yr ehengais arnaf. O trigarha wrthyf ac erglyw fy ngweddi. O'r darganfyddiadau newydd o drigaredd a chariad Dyw, ac y mae'r rhain yn ei nerthu wynebu treialon, i redeg y ras yn ffyddlon, i gadw ei orchmynion, ac i fyw i'r pwrpas y creawdef. Dyma'r nerth y mae'r salmydd yn ei gael, wrth gofio nôl. Mae'n cael nerth i sefyll. Yn unig efallai, ond i sefyll yn ffyddlon tan bydd ffydd yn diflannu ac yn troi'n olwg. Gwrando fi pan alwyf, o Dduw fy nghyfiawnder, mewn cyfyngder yr ehengais arnaf, trigarha wrthyf ac erglyw fy ngweddi. O, onid oes cymaint gen i mi ddiolch i Dduw amdano. Ond fel i ni newydd ddyfynu'r emyn yna, diolch i ti, gymaint i diolch. Diolch i ti, yr holl alluog Dduw, am yr efengyl sanctaidd. Halleluia, amen. Pan oeddem ni mewn carchar tywyll di, rhoi sy'n o leini nefol. Halleluia, amen. Ac yna dyna i chi weddi, o aid, yr hyfryd wawr ar led. Go leied ddear lydan. Halleluia, amen. Dyna i chi ateb i weddi mewn oedfa o ddiolchgarwch. Petai un yn dod i fedru dweud yr wyt ti nawr yn gyfiawnder i mi, nid fy weithredoedd i, ond fod yr arglwydd Iesu Grist yn gyfiawnder i mi. Ac yna y byddwn ni'n cael gweld o aid yr hyfryd wawr ar led, go leied ddear lydan, o dychmygwch. Mae gweld y wawr yn beth hyfryd yn diwedd. Mae gweld yr effaith ar yr awyr yn hyfryd. Ond beth awn ni'n gweld yr cychwyn o bendithion yr arglwydd yn dod ac yn lledu ar draws y wlad i gyd. O, dyna chi hyfryd. A'r efengyl yn cael ei chyhoeddi a pobl yn tyrru mewn edifeirwch a ffydd. O, dyna chi mor hyfryd. Ac i weld bywydau sanctaidd yn wahanu'r byd yn byw i ogoneddu Dyw a'i fwynhau am beth. O aid, yr hyfryd wawr ar led. Go leied ddear lydan. Halleluia. Amen. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengyl sanctaidd. I ni yn gweddio. Byddwn ni yn cael gweld y gwell. Ond o Dduw, i ni'n gweddio hefyd y bydd unigolion yn dod. O Dduw, y bydde ti yn arwain yn eidiau trwy dy ras sydd yn anorchfygol a droed y groes. Ac yn dod i weld mae cyfiawn wyt ti. Ond yna i fedru tystio mae yr arglwydd yw fy nghyfiawnder. Te'r gweithiad bendithiau'n glad i ni'n gofyn hyn o'r tre enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Mae gyda chi ni orffen i'n gwasanaeth trwy ganu'r emyn hyd 563, 563 arglwydd arwain trwy'r anialwch fi bererin gwael ei wedd. 563 gen i sefyll i'w chanu.